Proklamasi kami, bangsa Indonesia, dengan ini menyatakan kemerdekaan Indonesia. Dengan sabar kita membangun rangkaian konsensus nasional dalam menjabarkan dan mengamalkan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 45. Kalau kita mau bekerja keras, kita akan menjadi bangsa besar yang kuat dan maju. Kalau kita ini bekerja untuk Allah semata-mata, itu pertama akan diterima dengan baik oleh Allah. Dan yang ketiga, memajukan Indonesia. Marilah kita tatap masa depan kita. Saya yakin para pendiri bangsa akan bersyukur dan bergembira melihat transformasi bangsa Indonesia. Kita adalah bangsa petarung yang berani berjuang dengan melakukan kekuatan sendiri. Kita sampai di sini karena perjalanan jauh.